كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 93-нчю гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, айтды дей дагъы да: لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا. Ким оьзюню опурагъын оьктемлик этип узатса, къарамас деди. Гьали бугюн адамлар не зат булан оьктемлик эте буса, бизге де герек бола, ким уллу машинлагъа минип, шону булан оьктемлик гелтирме сюе буса, шону булан халкъдан оьрден къарап юрюме сюе буса, шогъар да айтса, ким шу машин булан, ким уллу къала уьйлер этип, шу уьйлери булан оьктем бола буса, Аллагьу Таала шолагъа къарамас дейсен. Валлагьи, гьадис шо маънада. Бу шарбардан Аллагьу Таала, бу шарбар не этсин Аллагь? Аллагь къарай негетлеге, Аллагь къарай юреклеге. Аллагь къарамай адам суратына. Нечакъы уллу къалагъа этсенг де ярай, шу, валлагь, яшларыма этгенмен, яш онгайлыкъ болсун, яхшы-ямангъа, валлагь, банкеде шолай этип къойгъан бусанг, нечик де негетинге гёре сагъа Аллагьу Таала къарамас деген зат болмажакъ. Неге тюгюл эсе, пайхаммарланы арасында болгъан Сулайман пайхаммар, нечик уллу пайхаммар болгъан, дюньяны мюлкюн берген. Алайса Аллагь огъар къарамай. Асгьабаланы арасында болгъан бек байлар. Тек оланы о байлыгъы дюньяны алдатмагъан. О байлыгъы халкъгъа оьктемлик этдирмеген. Шу гьадислени маъналарын тюз англама герек саялы, булагъа баян бере. Неге беребиз бугъар баян? Неге тюгюл эсе, бир тайпа жагьил яшлар оьзлени балакъларын да къысгъа этип, анза балагъын узатгъанлагъа оьрден-оьрден къарап, сиз де пайхаммарны суннатын юрютмейсиз, сиз булайсыз, олайсыз деп мысгъыллап сёйлей. Оьзлер ону булан таза, я, таза узакъ дей. Тюз англа сен, шарбар къысгъадан тюгюл иш. Сен о адамны кем гёрегенинг, о адамны сен пайхаммар уллу суннатын юрютеген, ону юрютмейгенге санайгъанлыгъынг, о сени кёп уллу гюнагь, о шарбары. Шарбарны о къысгъа этмей узун этген буса, лап кёп болса, огъар болагъан заты бираз шарбар насип болажакъ. Балакълары янгур явса балчыкъ болажакъ. Уьйге баргъанда жувма тарыкъ болажакъ. Дагъы огъар гюнагь ёкъ ондан. О жагьаннамгъа гирмежек. Мунда къарагъыз, бу гьадисге де къарагъыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура бизге, иш шарбардан тюгюл. 794-нчю гьадис. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار деген. Багъанчыкълардан тюпдеги зат деген, шарбарынг узун болуп, шу тюп, яни жагьаннамда болажакъ деген. Сен шарбарынг узун болуп, о гесеги жагьаннамда болгъан булан сагъа не бола? Шарбар жагьаннамгъа гире деген зат бармы бу ялгъан заман? Ай, шо шарбарынгны негетинг узатмакълыгъынг, шо вакъти айтылгъан, шо оьктемлик болгъан буса, оьктемликге сен де ошама сююп, шолар йимик гийинип, шолар йимик гёрюнюшде айлангъан бусанг, сен де жагьаннамда болажакъсан дей. Ай, шо ер аякъланы тюплерине Аллагьу Таала азап бережек. Шо артыгъы бар эчи. Авратын яшыргъан огъар ёкъ. Ай, азап Аллагьу Таала шо аякъларыны узатгъаны, шо оьктемлик учун. Нечакъы не амал этген бусанг, оьктемлик учун не зат этген бусанг, шогъар гёре азап болажакъ. Неге, масала, тюелери бар, маллары бар адам закат берме герек чи. Шо закат берме тарыкъ чакъы затын, масала, 100-ден бирини берме тарыкъ эди закат, масала, тюеден. О бирин де бермей, оьлюп гетип къалды. Шо бир закатын бермеген саялы 100 тюе шону таптажакъ дей оьзюню. Шо гёрежек эсгиклигин оьзю этмеген, тюз юрюмеген ёлу саялы. Бу гьадисге къарасанг, опуракъ не этип, яни жагьаннамда бола деп англашыла, прямой маънасы. Олай прямой маъна берилмей гьадислеге. Тюз кюйде имамлар чечгенге гёре англама герек. Аллагьу Таала Къуранда айта: «إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم». Сиз де ва сизден къайры къуллукъ этеген, сиз оьзю Аллагьдан къайры къуллукъ этеген ханчлар бар буса да, ташлар бар буса да, не зат бар буса, гьайванлар бар буса да, олар жагьаннамны ягъымлыгъы дей. Бу гьайванны, ташны не гюнагьы бар бу ялгъан заманда? Неге Аллагьу Таала ону айта? Олагъа азап боламы? О ташны отгъа къуллукъ этегенлер бар. От жагьаннамгъа гире алайса. Отну ялат я. Не бола ону? Не маънадыр? Аллагьу Таала шоланы эсгик этмек учун, гёремисиз? Сиз не затгъа къуллукъ эте бусагъыз, ну, шолар да шу жагьаннам. Ай, Аллагьу Таала олагъа азап бермей, тавлагъа азап бермей, отлагъа азап бермей. Шо капирлер гёрсюн, олагъа ондан бир зат да болмай. Аллагьу Таала сюймесе азап болгъанны, огъар азап болмай. Гёрюнюшде бизде гёрюнген. Огъар уьлгю бармы, пример бармы? Ибрагьим пайхаммарны, алайгьиссалату вассалам, ташлады чы отгъа. Ялладымы Ибрагьим пайхаммар? Ялламады чы. Аллагьу Таала гёрсетди, ондан Аллагь сакъласа, бирев де бир зат да этип болмайгъанны гёрсетди пайхаммаргъа. О кюйде кёп. Масала, Юсуп пайхаммарны къуюгъа ташлады къардашлар. Эсги этме сююп, учуз этмек учун Аллагьу Таала сыйлады. Гьеч къуюда пакъыр, талайсыз къалдымы? Инжиндими? Бу биз гёрюнюшдеги затлар, о бары да Аллагьу Таала адамгъа, бизге бир дарс алмагъа. О саялы бизин опурагъыбыз, гийимибиз болгъан чакъы арив болмакъ, эдепли болмакъ. Шогъар чакъыра. Амма къайсы опуракъ гийме тюшюп къалса да, военный опуракъ гийген булан адам капир болмай. Яда буса бир башгъа морякны опурагъын гийген булан моряк болуп къалмай чы. Милицияны опурагъын гийген булан милиция болмай чы. Тек, масала, адамлар, гьали, масала, гийип айлана бирев милицияны опурагъын. Гьар орамда гёрген адам, «Ох, милиция геле», — деп, машинлер ёлдан чыгъып гете къала, ура къоя, къоркъа, къача. Сен къоркъута турасан адамланы. Шондан зарал бар буса, гийме, этме шо затны. Ёкъ буса, авлия, абдал гиши деймисе сагъа, не гийсенг де, бирев де гьайы ёкъ буса, гий, башгъа зат ёкъ. Шону булан сен капирге ошама, шону булан сен зулмучугъа, яман адамгъа къошулуп, ошап, адамланы юрегине къоркъув гийдиремисен, этме о затны. Яда буса яман, гьали, масала, бола чы бир яман пасат юрюйгенлени эсине саласан адамланы. Шоланы, шулай затланы бусурман адам лайыкълы тюгюл гиймеге. Амма адам, масала, опурагъы узун болмакъ, шу наста болмаймы, яда, масала, авруву болду, гёргенни сюймей, бармакъларында, масала, грибоклары бар, яда, масала, къутур басгъан, носкилер де гийип болмай къалды, жумагъа барды, къырыйындагъы адамлар гёрсе, жигене. Узун эт. А жумагъа да гелип, бу жагьаннам агьлю болажакъмы? Бу саялы адам ниетин билмейсен. Не ниет булан гийген о? О саялы баянлыкъ сорама герек болар башгъа. والحمد لله رب العالمين.